Yokuvelela ibandla, eyakuphuma phambi kwabo, ingene phambi kwabo, ibakhuphe, ibangenise, lingabi njengezimvu ezingenamalusi ibandla likaThixo. Wathi uYehova kuMoses, zithabathele uYoshuwa unyana kaNun, indoda okuyo umoya, ucinezele ngesandla sakho phezu kwakhe. Aleluya. Tata utshata kuyo yonke laa ndawo ifundwe phaa. Halleluya. Undoqo xa ukhokhela ibandla kukuba ube yinkokheli enawo umoya kaThixo. Halleluya. Tata ujada njengoba ivesi isitsho, wena uza kuvelela ibandla. Halleluya. Ekudingeka into yoba mama ujada xa utata ujada eyovelela ibandla, ungalikhweleteli ibandla. Wasube ngumama omnamandla, utata ekhokhele nawe amandla. Bazalwane, ayalichitha ibandla. Amen. Mama utata wazi uthi ukhokhela abantwana bakaThixo, kubekho abantu oomama ongazubaqonda kutata utata, uzayichitha le nkonzo. Halleluya. Yazi tata utata, sesihlala imithi ngecawe, sixoxe, sigqibe, sigoduke. Amen. Wathi uthi xa ubuya, ubuye sowuthethe enye into, siyakuva xa uthetha wena, sohlule. Aleluya. Sithi ewe, ilanguage yeyakho, but ayiphumi kuwe le nto. Halleluya. Ngoba ufike endlini wanemeeting emva kwemeeting. Halleluya. Fike ekamereni ube nemeeting, abuye ngokutata utata sengathethi laa nto ebeyithetha ebandleni likaThixo. Mayibonge inkosi. Simisa ke indoda eyakuvelela ibandla engutata ujada, iyawungena phambi kwalo, iphume phambi kwalo. Halleluya. Wake wathi komnye utata xa ethetha, wathi le vesi siyifunda nje, asiyenzi, ngoba xa singena emlalisweni thina sihambe emva kwebandla, kuthiwe ngenamagosa aphindele ukhokhela ibandla, abe ngokugqibela ukungena, kodwa iBhayibhile ithe uzawungena phambi kwalo. Haleluya, amen. Ndifuna ukuthi ke tata ujana ngoku ngala amazwi ngenxa yexesha, kuba kukusasa. Haleluya. Ya, ndiyakolatha njengenkokheli yelibandla. Utata ujada ke ngutata uAju. Mayibonge inkosi. Njengesinye izitulo ezininzi apha eziyoni, ezinye zisanda kufika, athi yena ungutata wami uAju. Haleluya, amen. Utata ukhakha ke uke walesa enye incwadi sikatata ufikile tata usidaba. Haleluya. Yathi laa vesi xa ithetha, akukwazi ukukhokhela ibandla ungaphantsi ko-35 years. Haleluya. Ayibonge. But apha eKapa diba thiye amabandla apha akhokhelwe kwa-preschool. Haleluya. Upreschool angcame, angcamela ukhokhela. Utata ujada khange akuncamela ukhokhela, ne-age yakho uyayibona. Uthe xa kuthethwa nini apha ngaye, bandiphazami iyile iminyaka eyi-20 kweli bandla aphuma kulo ephaya. Haleluya. Khange izinto ezingabikho, bezikhona, kodwa wahlala. Kunabantu bazalwane endlini kaThixo abahleli nje bagada imisteyiki kuba befuna uphuma. Ayibongwe. Oke, ndifuna ke tata utshata le indawo yokumilisela mkhonzi ndigqibile. Funda laa vesi yokugqibela, mama. Ndifuna apho kuthiwe ndenze izinto zam, le ndawo yokugqibela. Halleluya. Ndizoya kuyo. Wathi uYehova kuMoses, zithabathele uYoshuwa unyana kaNun, indoda okuyo umoya, ucinezele ngesandla sakho phezu Phuma ke, ndizocinezela isandla sam phaa kuye. Ungcwele uThixo.